Khual phu, Niang Bawi. Phone call, Niang Bawi. Like le subscribe non eksak o. Hello, hello. Khual maw? Hi mai nge. Na sem man ta maw, Niang Bawi? Aw, he, a man lian, tuma kisil a man lian e. Tulum ta ding a ci. Na sem na tawl lua ia? Aw, tawl luat om kei e. Nang e, U Khual, na tawl hia? Aw, tawl pian mah hi veng. Ahi hang na aw ka zak ciang ka gim ka tawlna teng bei. A cih se cia. Ka takpi a, Niang Bawi. Se cia, U Khual bel kam sem den sai. Ka cih takpi, nang pen kei a dingin ka thadimna hi mawk ci, Niang Bawi. Lungdam zel ei le. Nang tung pan khuaizu dawn kha zel ka hi ciang a. Kei zong lungdam sem ing ei, Niang Bawi aw. Niang Bawi, tua sang gen kizom lo. Ni khat ni nih bang hong cingto ta hi ven. Hai banga kong ngak itna sin thu hong lel kik nai lo ding maw, Niang Bawi? Aw, U Khual. Itna sin thu kong lel lel mah siang lel sa nai lo maw? Aw, tua leh hong ngai ing na cihna maw leh, Niang Bawi? Ngai mah e. Ooh, yes, Niang Bawi. Lungdam lua ing ei. Ka mang hi sam kin te maw, Niang Bawi? Liang ce, U Khual. Hong kisangsak liang te. Niang Bawi aw, ngaihsun ve. Zan nangawn ihmu lo liang a. Ka ngaihsutsut hih thu hi ven. A khum pen le a namtui pen nang tung pan za kha hi veng. Ci lo maw, Niang Bawi? Hong ngai keng hong ci teng bang na ci tam maw? Hong ngai keng ci leh teh maw, Niang Bawi? Leitungah a dam thei lo meima a nei suak ding hi veng, Niang Bawi aw. Lam ti subscribe sakin ma. Part 3 na mai kala hong post kik ing ei.